Co? No. Ale zaraz dopiero. Teraz to dopiero wygląda. A te 2 lata temu, wujek, co było? To wiesz, jak fajnie wyglądało? Tutaj była taka czarna chmura, a z tamtej strony słońce dopiero. Tu był normalnie, wiesz, tak na rancie chmury już było czyściutkie niebo błękitne. Ale ma otwarte. Mhm. Oho, zaczyna się wiaterek robić. O, widziałem pioruna. No. Może ją rozgonić tam. Nie. Nie tą. Widziałem pioruna przy drzewie, wiesz to tu? Tak, wiem, widziałem. Tam daleko jak... Nie, przy tym drzewie przy policji. Mhm. Ten drzewo powinno upaść, nie? Nie, synku. Jakby piorun strzelił w to drzewo przy policji, to wiesz co? To my byśmy tu z wrażenia z balkonów pospadali. A nie mogłoby się wywalić, bo drugie drzewo będzie podpierać. Mhm. Ma taką całą piłkę, nie? Polsat już przestaje docierać do nas. Ładnie. Tak, zobacz, tam to nie kładnie. No. Tak, zobacz. Synku, proszę cię. Tamto jest ładne. Co ty tutaj robisz? Bo to jest jeszcze ładniejsze. Osiemnaście wyrzuciłem. Mhm.